vanasti ju tehti palju lapsi ja niimoodi, aga... Jaa, oli kombeks. Oli sul kombeks. Midagi, rohkem midagi teha, TikTok ei olnud, siis... Ei hakka kui... Keera ümber. No nii, what? Mehel oli juba mõte selge. Lehma tuleb auti. Ja lehm pissib jälle. Kellegi on mingi lehma pissimis kink siin? Ei, raudselt. Noh. Mis juhtus? Plahvatab või?